Assalamualaikum, Bang Apoy. Salam. Bibah. Tumben. Ada apa ya? Ah, duduk dulu, duduk dulu. Nggak apa-apa, Bang, sebentar aja kok. Ah, iya. Jadi gini, Bang, saya mau nanya. Ah. Kalau abang dapat barangnya, tolong kabarnya, Bang. Oke, tunggu kabar dari gue. Oke, Bang. Bang. Apa, Drok? Mana yang harus gue pilih? Menebus dosa-dosa gue di masa lalu atau mempertahankan rumah tangga gue? Maksudnya? Neti minta pisah, Bang. Udah dah, Drong. Jangan aneh-aneh dulu. Aneh-aneh gimana, Tung? Kalian dengar sendiri kan, kalau Meti minta pisah, capek katanya. Sabar, Drong. Sabar. Sabar gimana lagi, Bang? Gue juga capek, Bang, diomelin Meti terus tiap hari. Gue sayang sama Meti sama anak-anak gue. Tapi kalau begini terus, gue begini kan karena gue pengen benar-benar tobat, Bang. Tobat yang sebenar-benarnya tobat. Ya sabar. Gue udah sabar, Bang. Harus gimana lagi? Belum sabar, Drong. Ada dua. Sholat dan sabar. Sabarlah. Sabar dong ya. Jenggot, sudah laku berapa? Ya alhamdulillah bro, walaupun cuma dua, Bagus dong, lumayan lah. masih jauh bro untuk bayar uang ujian anak gua. Ah, kau jangan ngomong begitu. Tidak baik nah. Sabar, sabar sedikit. Iya sih. Saya kelapa dulu ya. Ini barang bagus, Bos. Saya jamin. Gimana? Deal? Sip. Oke. Siap, Bos. Deal. Deal, Bang. Lo bilang sama si Sari, nggak usah sok suci. Siap, Bang. Lo ngapain lagi? Ini nggak mau kasih tahu Sari, Bang. Mau ditulisin nama hotelnya, sama jam berapanya. Nanti nggak kasih dia. Oke. Kenapa, Sar? Nggak apa-apa, Bang. Ngopi, Reng? Nama hotel, jam, sama nomor kamar udah nggak tulis. Pulang, mandi, yuk langsung jalan. Assalamualaikum, Bang Apoy. Salam. Bibah. Tumben. Ada apa ya? Ah, duduk dulu, duduk dulu. Nggak apa-apa, Bang, sebentar aja kok. Ah, iya. Jadi gini, Bang, saya mau nanya. Ah, Kalau boleh sih, ah. saya minta nomor Mbak Fatin boleh? Nomor Fatin? Iya, nomor HP-nya. Ada. Bentar ya. Gua kirim ke nomor lu aja ya. Oh, boleh. Cari tahu Fatin. Nah, itu gua udah kirim tuh. Makasih ya, Bang. Sama-sama. Yaudah kalau gitu permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngopi hari gini tuh enak tuh. Iya bang, enak dong. Kok tutup? Sar! Kok udah tutup aja? Kita baru mau ngopi. Kok buru-buru, Sar, tutupnya? Nggak apa-apa bang, Sari ada urusan. Sari duluan ya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kenapa bang? Pak. Nih. Bayar kontrakan buat bulan ini. Kasih Pak Akmal. Berapa nih? Cukup, pakai berapa? Biasa. Nasib, ngapa jadi jelek amat ya? Dulu ini tanah dari ujung sono, sampai ujung sono, sampai belakang sono. Tanah babe. Sekarang dibeli Pak Akmal, apa kagak ada yang nyisah pisan. Bikin kontrakan, jadi ngontrak sama Pak Akmal. Ya Allah, ngapa jadi begini amat nasib ya? Bu, dunia itu kan berputar. Ya kalau rodanya di atas, ya ojo seneng. Tapi kalau di bawah ya kudu sabar. Sabar. Bapak tahu nggak? Dulu yang saya harapin nih Pak, saya nikah sama Bapak. Biar nih tanah kebeli lagi, biar bisa punya rumah lagi. Jangan sampai kita ngontrak. Ternyata sekarang boro-boro buat makan aja nih dari gorengan bakwan. Hah? Buat bayar kontrakan dari gorengan bakwan. Pergi ngaji dari gorengan. Bapak mana? Ya nasib. Nasib ya nasib. Pak Tur. Emak. Wi, lu jangan ngikut campur lu, nyundul aja lu. Udah kayak ikan sono nolong-bolong di Ancol lu. Saya cuman mau bilang sama emak, yang udah tuh ya udah. Masa lalu ndak usah diinget-inget lagi. Sekarang tugas kita menatap masa depan dengan penuh pengharapan. Masa lalu kalau diinget-inget cuman bikin sakit hati, Mak. Lu denger nggak? Lu bilang diam-diam, cetong banget lu. Jangan marah-marah, awas kena stroke. Marah, jelas gua marah. Lu campur-campur aja lu. Bener-bener. Lu belum kenal sendal ya? Cerikis apa? Lu belum pernah makan sendal ya? Hah? Apa? Apa emangnya saya takut? Gua juga berani. Ayo. Apa? Mae, Ya udah jalan. mainkan. Mainkan. Hati-hati Pak Tur. Pakai mesin hati-hati. Apa? Ayo. Loh kan? Tua kan? Gitu doang capek. Menang di ngotot tapi kalah di otot. Cerigis. Pakai ngatain gua tua lu. Dengerin semua. Kemarin memang operasi gua gagal. Tapi operasi berikutnya gua nggak mungkin gagal. Jangan ngerasa berjasa. Udah ngerawat orang. Gua nggak akan terima kasih. Tapi ingat, begitu pasar makmur ini gua beli, tenang, kalian semua masih boleh jualan di sini. Tapi ingat, ikut aturan gua.